Mejuah-juah senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ope kita ras-ras ndengkehken Kata Dibata i bas bahan PA Moria tanggal 24 Februari seh 4 Maret, lebe ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ialoken kami kebenaren KataNdu, sampat kami Tuhan arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, maka tangkas man kami kerna KataNdu, jenari banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahanta ibuat i bas Bilangen 4 ayat 29 seh 49, bagenda firman Tuhan. Tugas-tugas kalak Lewi i bas terpuk Merari. Tuhan nuruh Musa erbahan sensus man kalak Lewi i bas terpuk Merari rikutken terpuk kesusuren nini-ninina. Jenari nuratken kerina dilaki si umurna 30 seh 50 tahun si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan. Terpuk enda ertanggung jawab ngangkat papan-papan, beloti-beloti, tiang-tiang ras palas kemah e. Bage pe tiang-tiang alas, pantuk-pantuk ras tinali guna bide kesain sekelewet kemah e. Ras kerina alat-alat si pake guna majekken si enda ndai kerina. Sekalak-sekalak arus ertanggung jawab ngangkat barang-barang si tertentu. Enda me tanggung jawab terpuk Merari si ndahiken dahinna i bas kemah e. Si mereken perentah man bana guna ndalanken si enda kerina e me kap Itamar, anak Imam Harun. Sensus suku Lewi. Guna ngikutken perentah Tuhan, e maka Musa, Harun ras pemimpin-pemimpin perpulungen bangsa Lewi, bangsa Israel erbahan sensus man suku Lewi si telu terpuk, e me Kohat, Gerson, ras Merari. Si enda ibahanna rikutken terpuk kesusuren nini-ninina. Janah isuratken kerina dilaki si umurna 30 tahun seh 50 tahun, si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan, bagi si tersena arah teruh enda. Terpuk Kohat teremna 2.750, terpuk Gerson teremna 2.630, ras terpuk Merari teremna 3.200, ras jumlah kerinana 8.580. Tep-tep kalak isuratken sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Janah sue ras perentah Tuhan si ibereken arah Musa, sekalak-sekalak iendesken tanggung jawab si man dahinna ntah pe si man angkatenna. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerinana. Senina Moria, si jadi tema i bas PA-nta, ndahiken tanggung jawab alu tujun gelah Moria meteh maka kalak Lewi iendesken tanggung jawab si man dahinkenna, ras peduaken gelah Moria ndalanken tanggung jawab si arus ilakokenna selaku Moria. Senina Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, salah sada tolak ukur berkualitasna sekalak jelma, e me arah ia ndahiken tugas ntah tanggung jawab si ibereken man bana. Adi sikap pendahinna, la meros, bahkan iselesekenna sengayak dung, la ngadi tengah dalan, maka ia banci ikataken kalak si ertanggung jawab, ras enggo pasti berkualitas. Tapi adi kebalikenna, enggo pasti sulit man banta guna mereken dahin si deban ka bana. Enggo urak kepercayanta bana, sebab dahin si kitik e pe la ka sikap pendahinkenna. Rikutken tema sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Maka ibahan Moria GBKP tema umumna i bas PA sepanjang tahun enda e me mengayak ntah pe proaktif. I bas dahin kai pe subuk bas jabu, pelayanan gereja, kemasyarakaten, Moria GBKP arus proaktif, ula hanya jadi penonton. E maka i bas PA minggu enda ras-ras kita menggumuli palas teologi mengayak proaktif e i bas Pustaka Si Badia, khususna padan si ndekah. Cara khusus i bas PA-nta sekali enda me tugas-tugas kalak Lewi i bas terpuk Merari si ibereken Tuhan arah Musa. Bengket kita ku bas pendalamen perikop. I bas ayat 29 seh 33 si bere judul Tugas-tugas kalak Lewi i bas terpuk Merari, sada lebe si banci siidah Tuhan mereken tugas man Musa, gelah erbahan sensus man kalak Lewi i bas terpuk Merari. Nuratken kerina si dilaki si umurna 30 seh 50 tahun, si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan. Tanggung jawabna ngangkat papan-papan, beloti-beloti, tiang-tiang ras palas kemah, bage pe tiang-tiang, alas, pantuk-pantuk ras tinali guna bide kesain sekelewet kemah e, ras kerina alat-alat si ipake guna makeken si enda kerina. Sekalak-sekalak arus ertanggung jawab ngangkat barang-barang si tertentu. Piga-piga hal lebe si banci siidah, Musa selaku pemimpin bangsa Israel, si ibere Tuhan tugas guna erban sensus, nuratken gelar ras mereken tugas-tugas secara spesifik si harus idahiken terpuk Merari, idahikenna alu mehuli. Si peduaken si ngelakoken tugas i bas terpuk kalak Lewi, e me si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan. E maka selain batasen usia, si menjadi penting e me kap ngasup erdahin. Sabap banci jadi secara usia ngasup. Ya, secara usia banci. Tapi la ngasup erdahin erkiteken erbage keterbatasen, subuk kesehaten, gegeh si kurang ras depana. Si peteluken, sekalak-sekalak harus ertanggung jawab ngangkat barang-barang si tertentu. Ertina setiap pribadi, setiap orang ibereken tanggung jawab. Labo hanya orang-orang tertentu. Ras enggo pasti adi bage ilakoken, la lit si jadi penonton, kerina muat bagin. Enggo pasti kurang si mandangi, sabap biasa si la lit dahinna nge si rusur mandangi. Satu orang, satu pelayanan. I bas ayat 38 seh 49 si bere judul Sensus Suku Lewi, Musa, Harun ras pemimpin-pemimpin perpulungen bangsa Israel erban sensus man suku Lewi si telu terpuk, Kohat, Gerson, ras Merari. Rikutken si enggo iperentahken Tuhan. Bagi si ndai ka, maka si isuratken e me dilaki si umurna 30 tahun seh 50 tahun, si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan. Terpuk Kohat, 2.750, terpuk Gerson, 2.630, ras terpuk Merari, 3.200. Jumlahna kerina 8.580. Sekali nari, sekalak-sekalak iendesken tanggung jawab si man dahinna ras pe si man angkatenna. Penting i jenda data si valid, si terupdate setiap saat. Arah si e banci siidah piga persen kalak Israel, khususna suku Lewi, si secara khusus erdahin bas Kemah Perjumpan, si produktif denga erdahin. Si perlu jadi pelajaren man banta, terkadang bas gerejanta data tidak valid, kurang update data. Pengkenaina. Rikutken bahanta maka enggo jelas tujun si pertama enggo tercapai. Enggo sieteh tugas si ibereken man kalak Lewi i bas tanggung jawab si ibereken man bana. Tema si seh man banta i bas minggu enda ndahiken tanggung jawab. Musa, Harun ras kalak Lewi, bas terpuk Merari, Kohat ras terpuk Gerson, enggo ndahiken tanggung jawabna alu mehuli. Tidak ada yang merasa terbebani, ntah pe berat, ntah pe kitiksa ndahiken si ibereken bana. Walau pe hanya sekedar ngangkat papan-papan. Si paling penting enggo berekenna dirina guna erdahin alu bertanggung jawab, pekena Kemah Perjumpan. Piga-piga hal si menjadi pesan rikutken bahan PA-nta sekali enda, sada lebe, kai pe tanggung jawab si ibereken Tuhan man banta secara khusus i bas kategorial Moria, bas gerejanta, dahiken alu dem tanggung jawab. Sikap, ula meros, ras erkedungen, ula sempat ngadi bas tengah dalen erkiteken buena tantangen si man hadapen. Adi sibandingken i bas Kolose 3 ayat 23, kai pe si bahanndu, dahikenlah alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan labo guna manusia. Si peduaken, satu orang satu pelayanan. Seh makana, la lit nari si menjadi penonton. Ibenaken tanggung jawab e bas Moria sektor. Jadi MC, pendoa syafaat, pemimpin pujian, tim-tim si litken rikutken kebutuhen, ntah e tim doa, tim singers, tim ekonomi kreatif ras debanna. Ras si peteluken, data perpulungen si ngasup melayani, labo enda unsur paksaan ya. Data perpulungen si ngasup melayani, idata. Ertina labo enda lit unsur paksaan. Tapi sukacita rikutken talenta arus ilitken. Koordinator pengurus ras sebagai pengurus, tapi koordinator harus tetap memonitoring gelah tugas pelayanan e banci idahiken alu mehuli. Senina Moria, la lit dahin si kurang mulia ntah kitik i bas Tuhan. Adi setia kita ertanggung jawab i bas ndahiken si kitik, percayaken Tuhan ka si terberiden man banta. I bas kita ndahiken dahinna, dahin bas jabu selaku kita nande ndehara ula ka si terlantarken. Jadilah kita nande ntah pe Moria si bijak ras tangguh. Bas kita mereken dirinta guna melayani, pasti Tuhan memperlengkapi kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, sampat kami guna banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Bapa, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.